Hai, ia na·simangko pulchataia, rimchaksotaia, ia gitalgipa video-na. Ian first round baita kal·jokna, ian Sonibar salo. 35 kal·jok, second-de ian 90 kal·jokmo. Da·ode ia 35 angni on·atgipao direct-an success ong·a ne. Direct-an success ong·a. Ian Sukrobar saloba ian FC success ong·amo. First-de ian 90 kal·a, second-de ian 57 kal·a. Sukrobar salo FC success ong·a. Aro Sonibar salo ian first round-o direct success ong·amo. Salgni jok success ong·a ne. Unigimin na·song jajrengna nangjawa, da·alo anga na·songna ian namgipa koborko ra·batenga. Ian da·alba anga ka·donge on·atengamo. Kal·e nibo, jerangan kal·e nina sikengamo. Ian kal·e nibonana aska hit ka·pritemona, angko ka·onangnabe. Alimla ma·pangna gita, hajirana gita kal·aibomo. Ian joljol tarikara baita ong·genna. Tarikde ia Sombar salomo. Kal·na nangenggipa tarikde ian baita ong·gen. 15 ja 7 2024mo. Ia 15 tarikniko na·songna ra·baenga ne. Ian baita ong·genna. Joljol niangaibomo. Joljol niangaibo. Da·ode na·songna ian joljol on·atenga. Baitarang ong·genna. Ian first-gipa na·songna house important-ko ra·baenga ne. House important mansako ra·baenga. Kal·e nina man·genmo. Da·ode baita ong·genna. Iano kal·na nanggipako na·songna joljol mesokatgen. Ian house important mansako ra·baengamo. Ian house aro ending ne. House aro ending. Da·ode house-ara baita ong·genna ian 0, sorry ne. 0 aro 5-an ga·aktengamo. Ia house-o anga rim·enga, na·songara ending-o dongenma, ma house-o dongenma, ia angni house on·atgipamo. House on·atgipako. Da·ode anga ending-niko na·songna mesokatgenamo. Ending-de iano baita ong·genna. Iano 1 aro 6 ga·akenga ending ne. 1 aro 6 ga·akenga ending. Da·ode ianiko kal·on badiako maike kal·na nanggenna. 06 aro 10, 56, 65 aro 15, 51 dake kal·bo ne. House aro ending-niko ne. Da·o na·songna joljol hit number-ko ra·baenga. Kal·e nibomo. Ian baita ong·genna hit number-ara. On·tisa bang·kale tariatnamo, hit number-oba ian normal number-oba ian bri bri dake tariatna mingchet gapemo. Da·ode, joljol niangaibomo. Ian baita ong·genna. First-gipa na·songna ian 54, aro 09, aro 02, aro baita ong·genna ian 07 mo. Ian ne. Da·ode ka·magipa line-o baita ong·genna, iako na·song nikangna man·aigen. Da·o mesokataigenmo. Da·ode ian joljol na·songna ra·batenga, ian 08 aro baita ong·genna. 52-ko 25 dake kal·bo. Aro 12 aro ian 32 mo. Da·ode ino hit ka·na nanggipako anga na·songna mesokatgnok. Badiako maike hit ka·na nanggenna. Ia 09-ko hit ka·bo, 09 aro 02 mo. Ia minggniko hit ka·bo, kosak line-niko ne. Ia 09-ko hit ka·bo, ia 02 aro 20-ko hit ka·bo aro 09-ko hit ka·bo mo. Ia ka·ma line-nikode ian 25, 52 dake kal·bo aro 32-kosan kal·aibo ne. Ulta ka·e kal·na gualpanabe. House aro ending-niko kal·na nangbatgipakode na·songna aganatenga. Ian 06 dake hit ka·batbo ne, 06 aro baita ong·genna 01 aro 15, 51 dakemo, dake kal·bataibo ne. Ia 05, 50 dakeba kal·na man·aigen. Value-raranikoba mo. Da·o na·songna on·atenggipa angni house line on·atenggipa house-o kal·jawa gita dake nikgenchim ong·ode, na·songni esap baksa ba angni esap baksa melijagenchim ong·ode, Ia house angni on·atgipakoba ending donatna man·aigen ne. Aro angni ending-gipakoba house donatna man·aigen. Da·ode ianiko cross ka·e kal·na gualpanabemo. Aro knalo anga morning-o minggni ba minggittam upload ka·gen ne. Ong·chim ong·tike ine anga agana man·jawa. Indakoba kal·ama kal·ja upload ka·atnigen. Ian minggnisan upload ka·ataigen. Maina ian ikoba hit number on·gipaniko ra·kale niaibomo. Iako aro iako aro iako mingbrikomo. Iako gong-12 ra·genchimode iarangko gong-nirangni ba gong-3rangni gong-5rangni dake ra·e roaibomo. Baskobade angni hit ka·na on·gipaniko gopilgija normalnikoba gopila ianikoba alamala ma·pangna gita kal·bo ne. Ma·pangchijana gita dake. Indakemina na·songna angan mingsa indake aganatna sikenga. Anga channel ge·saode video upload ka·genchim ong·oba ian vlog-kosa upload ka·taigenok. Bachiba fishing competition ong·arang, jerango ba songrearangosa upload ka·genok ne. Ia number-ni gita anga upload ka·atadoka. Ianon anga morning-niko aro attamo angni upload ka·nagipakoba inon ka·ataigenok. Na·song jajrengna nangjaomo. Indakemina iarangsan ripengrang, da·alni video-de nisoenggipa sakantiko chakchike nianina, pilakkon mitela, pilaknan bye bye.